E puntonan en comun cu bo ta mira entre Futuro y AVP? Mi ta kere cu si bo mira y evalua e diferente topiconan, e temanan cu a bini dilanti den e ultimo eleccionnan, ta temanan basa ariba bestaanszekerheid, ariba costo di bida, ariba forsa di compra y capacidad pa inverti di nos hendenan, cu hopi di nos hendenan no ta biba den libertad economico. Si bo mira nos adultonan mayor, si bo mira esnan cu ta forma parti di e clase media, esnan cu ta biba bou di un minimumloon, bo tin un situacion hopi preocupante financiero den nos comunidad unda personanan ta traha un, dos trabou simplemente pa sobrebibi. Nos a mira cu esaki ta temanan cu ta uni nos tur, cu nos ta sinti cu costo di bida ta halto, nos ta sinti cu e poder di compra bay atras y nos ta sinti tambe cu na e momentonan aki e maneho di gobierno mester bay enfoca riba crea y fortifica posicion financiero di nos hendenan. Mas ku klaro bo tin demas temanan manera vivienda ku lo mester risibí atenshon, transishon energétiko, sostenibilidat, mas atenshon pa enseñansa. Bo tin diferente temanan en komun ku hopi partido a hiba vários diskushon ariba dje, pero pa nos di nos banda nos ta mira tambe ku nos a proponé diferente vishonnan den e proseso elektoral aki ku ta importante pa nos. Ku ta e formashon di un investeringsfonds pa krea mas espasio finansiero pa por invertí na Aruba. Nos a bini tambe ku e konsepto di introdusí un Sociaal Cultureel Planbureau, un Centraal Planbureau na Aruba. Nos tin diferente temanan ku nos a presentá ku pa nos ta hopi importante i ku nos a sinti tambe ku lo mester ta importante tambe pa otro partidonan ku ta envolví den e proseso aki. Un koalishon ku futuro lo mustra despues di tur e atakenan polítiko ku tabata tin entre señora y otro integrantenan di mep y Gerlin Cruz. E bon, mi ta kere ke tawata ta un un situacion di ambos banda, manera bo ta bisa. Awor aki nan loke nos ta mira ta e programanan. Ora bo pone dos programanan banda di otro, bo ta mira ku tin hopi similaridadnan. Pero mi a bisa esei durante e campaña caba ku practicamente tur tur partido a usa e mesun e mesun trece e mesun preocupacionnan padilanti, ku ta preocupacionnan ku ta biba den comunidad. I nan a trese tambe ku nan lo kier trese sierto solushonnan, nomas no ta tur a splika kon. Dus awor aki ta riba esei mester bai wòrdu papia. Pero mi ta kere pueblo a papia, nos lo a preferá si nos lo haya un mandato mas klaro, pero pueblo a papia. Pueblo a pidi un koalishon pa di tres biaha sigui i awor aki nan ta na e partidonan pa bai sinta huntu i duna pueblo su koalishon ku el a pidi.